Tere, minu nimi on Jaanis. 2022 aasta suvel otsustasin teha Kayaki tripi. Ma ei ole rikas mees ja teostan enda jaoks lihtsad imed nii, kuidas suudan. Ma ei ole professionaal ega tea, kas teen asju õieti, kuid siiski lükkan ennast avastama uusi ja põnevaid kohti. Tuleb välja, et selleks ei pea üldse kaugele minema. Filmi varustuseks oli mul iPhone 12 Pro Max, 10-eurone eBayst tellitud Hiina seikluskaamera ja prügikastist leitud esimese seeria GoPro. Ühinege minuga, avastades võrratuid Põhja-Eesti saari, retkel, mis paneb mind proovile nii moraalselt kui ka füüsiliselt. Naissaar. Tund 42 võttis aega. Aga me oleme siin. Me oleme Naissaarel. Issand äge. Maad ma ei näe. Seal kus võrras ma juba nägin, et seal rong kuskil. Vähemalt raudtee. Ja see ikkagist ei olnud raudtee, mida ma seal nägin, see oli lihtsalt tee. Ja seal meest, seal suunas on see külaliste maja, aga see meid praegu väga ei huvita. Praegult ma söön ühe õuna ära ja siis ma panen kajakiga edasi sealt sadama taha ja seal on see RMK telkimisala, kus ma homseni kajakiga jätan ilusti ja siis ma lähen jalutama. Ja sealt me panemegi ülehomme siis ka aegnale. Kuidas pesta õuna, kui sul ei ole veele nagu hea ligipääs, siis ma vaatasin kajakil vaat selline asi, vaatasin ja õuna puhas. Ei soolane, aga nüüd pole iga. Siia me siis jääme tänaseks ööseks. Ma enam ei suutnud, mul on kõht nii tühi. Võtsin juba konservi lahti ja esimene konserv on kindlasti väga-väga maitsev. Ma kujutan ette, mida ma räägin circa 5.–6. päeval. Siin just avastasin, et we have a leak. Meil on toidu selles on vesi sees. Loodetavasti on mul veekindlad asjad siin. See jäi kuivaks, aga tõenäoliselt ta tuleb hoopis siit vahelt. Ehk siis siit, sest et ütleme siin sees mul oli vesi. Aga üleval telefon oli kuiv. Hakkame kuivatama. Nii. Laager on meil püsti pandud. Kõik ilusti meil kuivab ja meie läheme nüüd natukene jalutame Naissaarel. Kell on 7 õhtul. Circa 2-3 tunnikest võiks ilusti jalutada. Vaatame ringi.
Sinne me lähme homme. Jesus, kui creepy. Siin on kodus. Vasak. Hop. See on Soviet raketibaas Naissaarel. Raketibaas. Ma nüüd küll allapoole pööda näitama ei hakka, sest I just went skinny dipping, mis oli väga äge. Öö on väga ilus, ma praegugi seisan täiesti alasti. Letting it hang, nii öelda. Ma teen hetkel nuudleid. Teen endale nuudleid, kohe hakkan sööma. Õhtu on väga mõnus, veis on väga soe ja kõik on väga tore. Tere hommikust! Meil öösel nii väga peksis vihma, et kõik asjad said märjaks. Ma siin kuivatangi enda magamiskotte ja telki ja kõike. Aga ilm on vist enam vähem. Natukene tuul on küll, see mulle ei meeldi. Ilm on enam vähem. Kohe hakkame kohvi jooma ja hommikust sööma. Nii, kott on kenasti koos. Natukene midagi on isegi ära kuivanud, sain isegi mütsi pähe täna. Lähme nüüd rongiga sõitma. Nii, asjad on mul nüüd kenasti koos. Ja nüüd me läheme sinna. Seal on meil Aegna saar. See on tegelikult Mandri ja Aegna vahel veel üks pisikene saar. See oli Kräsuli äkki. Et me käime sealt läbi ka. Onwards to Aegna saar, or whatever it's called in English. Igatahes Aegnale. Kaotasin niimoodi paadi. Uuesti vaja.
What will you do with a drunken sailor? What will you do with a drunken sailor? What will you do with a drunken sailor? Early in the morning, way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises, early in the morning.